zumhnak tu in kan kal. Zeicahtiah mithmuh in si loin zumhnak tu in kan kal. Mirang ca in cun we walk by faith, not by sight. Le maka zawn van chim ka duh ka van duhmi kai tinhmi cu a little bit tlawmpal te background story tingi van chim ka duhmi cu Daniel le a hawile pathum kha si. Daniel le a hawile pathum kong kha cu nan theih cio ko la ka zumh ko. So mah ruang khan tlawmpal te lawng ka van chim lai. Daniel le hawile pathum kha siangpahrang Nebuchadnezzar nih khan a rak zei kan ti lai sal sal si ding ah khan a rak thim hna kan ti lai cu a rak tlaih hna. Lama khan a kingdom chungah khan a kalpi ṭhan hna. Mah a kalpi ah khan Daniel le hawile pathum cu mifim bantuk zei kan ti lai annih lei chan ah khan cun priest si lo in khin like council te bantuk in khin khim tuk si ding khin training an rak pek an rak cawnpiak hna. Le maka zawn Daniel chungah kan hmuh khawhmi cu Daniel Daniel a ngan pathumnak ah kan hmuh khawhmi cu King Nebuchadnezzar nih khan sui milem kha a ser. Sui milem kha a ser le mah a pennak chung ummi vialte nih khan mah sui milem kha nan biak a hau. Nan biak lo ah khan cun dantatnak nan ton lai tin khan nawlbia kha rak a rak chiah a rak chiah. Asinatein mah Daniel a hawile pathum nih zeitluk in dah an zumhnak a feh ti ahcun zei mah milem kha an bia duh bak lo. Kan thih zongah na sermi milem cu kan bia lai lo tin khan king king siangpahrang Nebuchadnezzar kha an rak ti. Mah tikah khan an bia duh tik lo tikah khan nawlbia a chah cangmi si chah a chah cangmi si tikah khan nawlbia law an a ser cangmi si tikah khan van tuah lo ah khan cun siangpahrang sinak kha um ti lo kan ti ko lai cu a fawinak ah cun mah tikah khan mei alh meiphu mei alh chungah khan an peih hna. An peih hna natein an zumhnak ruangah Pathian kha Pathian caah zumhnak an nunnak pek tiangin an zumh caah khan mah mei chung mei chung an peih hna zongah khan an zeihmanh ti lo. Maka atu minung kan si cu atu ah hin meiṭek i lak ning law ka kut hi like second pahnih hrawng van i duah ning law a fak tuk ding si ka celh la lo. Natein annih cu mei el furnace an ti mi mirang cu furnace an ti le mei a alh cuahmah mi pi ah khin khia khin an peih hna. Natein an zumhnak ruangah Pathian nih a umpi hna. An samfang khat te hmanh khi mei nih a duah lo, a tawng lo. An angki zong an zeihmanh ti lo, an taksa zong a him viar. Mah a himnak a ruang cu Pathian kha an nunnak pek tiang an zumh ngam ruangah khan si. Cun amah a hawile pathum lawng si lawng kha amah Daniel lila zong kha mah tok harsatnak in a tong ve. Mah mah kha cu a ngan paruk ah kan hmuh khawhmi cu King ta maw Siangpahrang siangpahrang Darius si ko rua dah ka ti kei palh kei palh sual ahcun rak ka ngaithiam te u law. Mah nih khan nawlbia a chahmi cu Daniel khi nikhat ah voithum thla cam peng Pathian sinah khukbil bu ten thla cam peng tikah khan a scholar kan ti lai cu amah he rianṭuan ti hawi pawl nih khan an hnah chuah ya tiah cun a thla cam peng Pathian nih thluachuahnak a pek tikah khan a fim vawlei lei fimnak a nei cu mu a fim tuk tikah khan a hawile nih khan an hnahchuah tikah khan siangpahrang sinah khan an zai. Amah hi zei kan ti la nangmah an bia lo nangmah sinah thla cam lo tin khan an rak zai. Mah tikah khan a hawi mah a colleague pathum nih khan an siangpahrang kha an forh an forh le nawlbia an chuahter nawlbia siloin law kha an ṭialter le sign an ṭhutter. Mah an ṭhuttermi cu aho kei amah siangpahrang sin lawngah khan zei kan ti lai thlan na cam kho a dang pathian sinah zei ahohmanh nih thlan cam kho lo tin khan law kha an rak ser. Asinatein mah law an sermi zong cu Daniel nih zei zei kan ti lai a zulh duh lo si loin khin Pathian kha a nungmi Pathian si a theih. Pathian cu keimah a ka sertu si, keimah a ka khamh khotu si tiah a nunnak dihlak in a zumh. A zumh ve caah khan atu chiandeih chiandeih thonginn chungah khan an thlak. An thlak tik zongah khan atu nan theih cia bang khan chiandeih nih a zeihmanh a tawng lo. Chiandeih cu a pawng te ah a ṭhu. A ṭhu le atu inn ah inn ah cun zalo kan nei cio ko la dah ka ti pet kan nei cio ko la cu khim tuk tein khin Daniel nih khin a zei kan ti la a tongh muai kan ti la cu foinak kan cun a ruang cu Pathian sinah khan thlacam kha a ngol bal lo. Pathian kha a nunnak dihlak in a zumh. Mah khakha background story tlawmpal lak ka duhmi si le mah atu ka van relmi Korin Korin kuat hnihnak a ngan panga a hme pasarih ah ka van relmi bangin zeicahtiah mithmuh in si loin zumhnak tu in kan kal. Mah chung kan hmuh khawhmi cu nifatinte kan nunnak ah hin keimah zong ka si ve ko a caan ah khin cun thil harsatnak kan van ton deuh ngaihchiatnak kan van ton deuh ah khin kan thlarau khi a der thawm a der deuh tikah khin kan zumhnak zong khi a der mah tikah khin Pathian khi zei kan ti la kan zumh ko kan zumh kan ti ko na ting khin kan nunnak pek tiang khin silo le biatak tuk in khin kan zum rua lo dah ka ti kan ngaihchiat caan ah khin mu le makai question van in hal hna ka duhmi cu leh cu a hau lo nan lungthin tu khan rak let u law kan nunnak ah hin kan zumhnak hi mu Daniel le a hawile pathum bantukin Pathian sinah hin kan zumhnak hi a fek maw? Kan zumhnak hi kan nunnak pek tiang khin Pathian khi kan zum taktak maw timi kha van hal hna ka duh. Atu ah hin ruahlopi hna in kan biakinn chung hna shooting hna hi ra sehlaw Pathian a zummi paoh cu nan thi lai ti hna sehlaw kan tang ngam lai maw maw kan zam lai dah? Pathian caah ka nunnak kai pe ngam ko tin maw thih tiang thih tiang khin Pathian khin na zum taktak maw timi kha van hal hna ka duh. Mah zum atu tuzan cangtar kai thimmi cu zumhnak a si ko natein tlawmpal te van pialtak ka duhmi cu Daniel le a hawile pathum nih Pathian kha an nunnak dihlak tiang an zumh lawng si loin khan mipi hmaiah an zahpi lo. King siangpahrang Nebuchadnezzar le siangpahrang Darius hmaiah khan an Pathian an zumhmi Pathian kha an zahpi lo. Maka zawn ah ka van char ka duhmi cu Voi tampi cu Pathian kan zumh kan ti. Pathian kannih cu Khrihfa kan si. Kannih cu Pathian mui lo in sermi kan si kan ti ko natein mipi hmai Mirang pawl sin si zongah a dang ramdang kan hawile sin si zongah kan chuah tikah zumtu kan si kan ti ko natein Pathian khi a caan ah khin Tlawmpal te khi cu kan zahpi so le Pathian cu kan zum lo ti phun khin mu a caan ah khan cu kan i phet tawn. Zeicahtiah cun minung kan si bantukin hawi le kom kan duh cu mino cu mah tikah khin mah ka ti ahcun mah ka hawipa nih hin a ka kom duh ti sual lai lo. ti hna khi kan ruat. Mah ting ka ti ahcun a ka fuat la, mah ting ka ti ahcun pakhatkhat a cang sual lai ti ruah in khin a caan ah khan cun kan zumhnak tiang hmanh khi mipi hmai kan chuah tikah khin kan i zei kan ti la kan i phet tawn. Le maka zawn mah kan ti tikah mah kha a palh bak ka ti. Keimah ka ruah ning ahcun mu i phalh ding si lo ya tiang Cathiang nih a kan timi cu Mathai Mathai a ngan pahra a hme 33 ah timi cu sihmanhsehlaw zapi hmaiah amah mi ka si lo tiah ai phetmi cu vancung khua i a ummi ka Pa hmaiah cuticun kan ti ve hna lai te. Makan Cathiang ka van rel bantuk khan Pathian mipi hmaiah amah cu ka Pathian a si lo, amah cu ka zum lo, amah cu amah kan pheh kan phetmi si ah khan cun vancung zumtu zu a zummi kan si ko zongah vancung kan kai tikah cun mah kan phet ning te khan Pathian nih Jesuh Khrih nih amah cu ka theimi si lo, ka theihmi a si lo tin a kan ti ve te la. Mah ruangah cun hmailei kan nunnak zongah mino ka hawile mino hna si zongah makan ka nu le ka pa zong nan si zongah mi zapi hmai kan chuah tikah zumtu kan si caah Pathian kan zumhnak le Pathian kan i bochannak le Pathian nih a kan sermi kan sinak kha zeitik hmanh ah zei kan ti la vai phet hlah u. Phet lo tein khan aw kei cu zumtu ka si, kei cu Khrihfami ka si, kei cu Pathian mui loin sermi ka si ti tu in khan zumhnak fek tein khan hmailei hmailei ah kar hlang u ti kha van sawm hna ka duh. Cun a donghnak ah ka topic kai thimmi cu mah mah ah khan a dongh ko le a donghnak te ah ka uar ngaimi Bible Bible catlang ka van rel ta lai le Psalm 145 a hme pakua. Maka zawn a timi cu aho cung paoh ah a ṭha i a sermi hna an dihlak cungah zaangfahnak a ngei te. Aho cung paoh ah a ṭha i a sermi hna an dihlak cungah zaangfahnak a ngei te. Mirang in cun Psalm, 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 Psalm. Mirang in cun the Lord is good to all and his mercy is over all that he has made. Maka zon Bible cang kan hmuh bangin pakhat le Pathian cu a sermi vialte cungah a ṭha te. Mah bantukin Jesuh Khrih muisam lo muisam keng in sermi kan si tikah atu pakhat kan mui cu ai dang ko nain kan chunglei kan thiangthlau cu ai khat ko cu mu. Mah tikah cun pakhat le pakhat cungah hin dawtnak nei hna usih, pakhat le pakhat cungah hin ṭha hna usih. Tiin khan Jesuh Khrih Jesuh Khrih nih kan cungah a ṭhat bantukin the Lord is good to all kan cungah a ṭhat bantukin pakhat le pakhat cungah hin ṭha hna usih, pakhat le pakhat hi i daw hna usih tiin tuzan ka chim khawhmi cu siseh law tampi ka lawm.